ประธานบัตรยัยปีประเทศบารังตามปัจจุบันตัวตัวบ้านพอระเมียนชราปีสระบารังชราเชียงอิตาลีก็ปัญไตนักเปรตเปรตมัดบ้านแต่ดอลประเทศอิตาลีมาให้จีลงสนาอิตาลีโดยตักยมลงสนาอิตาลีจังปีปรุนอิตาลีคือสบู่แบบหายตุ่มดิ้งมันทลายโดยในที่กรุงปารีสจากที่กรุงปารีสทลายตุ่มดิ้งทลายหายและขณะគេហៅថាលំដាប់សិទ្ធិដែលគេទៅ shopping ទីក្រុងប៉ារីសអ្នកមានណាពីព្រោះបើសិនយើងនិយាយទំនិញដែល brand ថ្លៃថ្លៃហ្នឹងគឺទីក្រុងប៉ារីសម៉ាកដែលល្បីល្បីហ្នឹងគឺនៅក្នុងកណ្ដាលក្រុងប៉ារីសហ្នឹងឯងគេលក់ចាតាមម៉ាករបស់គេអាថ្លៃថ្លៃហ្នឹងអញ្ចឹងទីក្រុងប៉ារីសគឺជាទីក្រុងដែលល្បីលើលំដាប់ផលិតផលម៉ាកដែលមានឈ្មោះលើសកលលោកដូចទីហោម៉ាក Coco Chanel ហ្នឹងចេញតាំងពីយូរហើយអ្នកស្រីឈ្មោះម្ដាមកូកូចាម្ដាមកូកូហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់រៀនភាសាបារាំងតែហ្នឹងគេនិយាយពីប្រវត្តិម្ដាមកូកូហ្នឹងគាត់ជាអ្នកឆ្នៃម៉ូដគាត់ដូចទៅទទួលអនិច្ចកម្មក្រោយទេឆ្នាំ1970ជាង8ជាងដែលគាត់ស្លាប់ម្ដាមកូកូហ្នឹងចាហើយហ្នឹងឯងគាត់ជាអ្នកឆ្នៃម៉ូដល្បីរបស់បារាំងលើសម្លៀកបំពាក់រងាអាវរងាចាអាវម៉ង់តូខ្រាស់ខ្រាស់ហ្នឹងក៏ដូចជាកាបូបចាកាបូបហើយដូចជាមានគ្រឿងអលង្ការទៀតតាមគ្រៀបចាំប្រវត្តិគាត់តែស្បែកជើងសំទោសនាឡិកានាឡិកា Emax Channel ហ្នឹងក៏មានមកក្រោយតែផលិតផលគាត់សំខាន់គឺតាក់ទងទៅនឹងកាបូបហើយនឹងអាកាអាវអាវរងាចាកាអាវរងាដូច្នេះអាហ្នឹងវាសម្រាប់អ្នកដែលគេហៅថាមានលុយចាយអត់អស់មានលុយច្រើនតែពិតវាមិនទៅសូវជាចំណោតអីទេនៅព្រោះនេះគុំលេងចាទីហោះបើនៅរកអ្នកខ្លះមិនទៅអ្នកមានទេប៉ុន្តែអ្នកខ្លះគាត់ទៅទិញកាបូបប្រើមួយឲ្យបានយូរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគេទិញកាបូបថ្លៃថ្លៃដើម្បីប្រើឲ្យបានយូរឆ្នាំមិនមែនសំដៅថាតើអ្នកមានលុយបន្តិចទេតែដោយសារតែតម្លៃវា6,000 7,000 9,000 ចាអាហ្នឹងតើបើយើងគិតជាកត្តាជារួមសម្រាប់មនុស្សនៅលើពិភពលោកយើងហ្នឹងវាមានអ្នកអត់លុយវាច្រើនជាងអ្នកមានលុយមានតិចហ្នឹងបើយើងគិតកត្តាចំនួនមនុស្សនៅលើសកលលោកចាបូកចូលគ្នាទាំងអស់ទៅគឺចំនួនអ្នកមានលុយហ្នឹងវាតិចចាអ្នកមធ្យមហ្នឹងក៏ច្រើនអ្នកអត់លុយហ្នឹងក៏ច្រើនដែរអញ្ចឹងបើខ្ញុំនិយាយថាកាបូបហ្នឹងបើយើងនិយាយជារួមគឺសម្លៀកបំពាក់ទាំងអស់ដែលលក់នៅទីក្រុងប៉ារីសថ្លៃថ្លៃហ្នឹងគេសម្រាប់អ្នកដែលគេ high show អ្នកដែលគេសំភារៈនិយមអីហ្នឹងណាចាតែគេទិញជាលក្ខណៈជា collection ណាជាច្រើនអញ្ចឹងណាតែបើនៅអ៊ីតាលីវិញសម្រាប់អ្នកដែលល្មមធម្មតាក៏អាចទៅបានដោយមិនចំណាយលុយច្រើនទេថាថ្លៃបន្ទប់អសន្តាគារក៏ធូរថ្លៃជាងហើយសម្បូរសំភារៈដែលយើងទិញហើយមិនថ្លៃដូចនៅប៉ារីសទេចាລະບົບໂດຍយើងទៅទិញកាអានៅថៃអញ្ចឹងណាចាវាឧបមាយើងទៅទិញកាអានឆ្លៃឆ្លៃនៅថៃប្រហែលយើងទៅទិញនៅអ៊ីតាលីអញ្ចឹងហើយអ៊ីតាលីគឺជាប្រទេសដែលល្បីលើលំដាប់ម៉ូដដែរចាដូចជាហោម៉ាក Valentino អីហ្នឹងគឺតែមកពីអ៊ីតាលីចាស្បែកជើងម៉ាក Valentino កណាត់ Valentino អីហ្នឹងមកពីអ៊ីតាលីហើយហើយហ្នឹងមួយទៀតគឺនិយាយទៅលើចាចាស្បែកជើងចាស្បែកជើងអ៊ីតាលីគឺល្អចាល្អហើយម៉ូដស្អាតស្អាតហ៎ហើយនិយាយទៅគឺគួរជាទីចំណាប់អារម្មណ៍ចាហើយបូកជាមួយនឹងទេសភាពដ៏ស្រស់ស្អាតនៅប្រទេសអ៊ីតាលីសិតតបឹងសបូបឹងចាសបូបឹងសបូភ្នំដូចមានផេកបរទេសខ្លះគេបង្ហោះអំពីបឹងកូម៉ូចាទេសភាពបឹងកូម៉ូនោះចាំមើលថ្ងៃណាមួយប៉ុន្តែប្រិមិត្តដល់ពេលខ្ញុំសង្កេតមើលប្រិមិត្តដល់ពេលវីដេអូដែលខ្ញុំផុសដូចអត់សូវមើលអត់ទទួលបានការមើលច្រើនតែមិនអីទេបើខ្ញុំមានពេលខ្ញុំនៅធ្វើអញ្ចឹងគ្រាន់ថាវាខាតនៅព័ត៌មានណាព្រោះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាជំនការខ្ញុំអត់បានឡាយទេខ្ញុំទៅឧទាហរណ៍ខ្ញុំទៅបឹងកូម៉ូអីទៅប្រញាប់ឡាយមិនតាន់អញ្ចឹងមានខ្ញុំថតទុកចាថតទុកហើយខ្ញុំមកបង្ហាញប្រិមិត្តវិញចឹងទេសភាពបឹងកូម៉ូនោះស្អាតណាស្អាតខ្លាំងមែនទែនហ្មងចាទេសភាពបឹងកូម៉ូនោះហើយមានមហាសិទ្ធិអាមេរិកមួយឈ្មោះដូចជាจอร์จคลูนีតាមខ្ញុំចាំចាcelebrity របស់អាមេរិកដូច Hollywood ចាจอร์จคลูนีចាจอร์จคลูนีចាំអត់ច្បាស់គាត់ទៅទិញផ្ទះនៅអាប្របមាត់បឹងកូម៉ូនោះចាផ្ទះបុរាណណាចាផ្ទះអ៊ីតាលីពីមុនណានៅប្រទេសអ៊ីតាលីលក្ខណៈពិសេសរបស់ប្រទេសហ្នឹងគឺផ្ទះចាស់មានន័យថាផ្ទះជំនាន់អ៊ីតាលីទីក្រុងបុរាណគេអត់វាយចោលទេចាគឺនៅរក្សាសំណង់ចាស់ហ្នឹងរហូតលក្ខណៈពិសេសរបស់ចារចនាបថអ៊ីតាលីហ្នឹងគឺអញ្ចឹងបើប្រិយមិត្តដែលគាត់
mà dương nâng sổ khám ái cứ dương ban tại tôi bỏ rằm nhấn chất án phí sở bỏ ráng chiêng này Italy có một tay bỏ hai chìa nhầm cực Dominic chồng tốt chạy sao hôm nay là sẽ không mặc dây mạng dây tịnh dây bỏ lời dây bỏ mạng bỏ có một tay bỏ sân chìa prey mất bỏ sân chìa prey mất ban chơi như là Italy mà đón bằng hai chìa chọc chất mình Italy khăn chìa ngay phụ Italy bỏ sân ngay chà vì sân ngay và bắt thoi cầm nách rồi bắt ở rộng nó tìm nắng cháu nha cái lại miếng cái lại dựng đá tôi sẽ nạc cách cháu tôi chỉ hoa nơi ở nơi mi lạ bùi chai chà tôi chỉ hoa bệnh mất nơi nơi mi lạ nó miếng cái lại đá lên chở nó miếng cái lại tôi sẽ nạc cách cháu đôi chìa sẽ rạng mần tí chà sẽ rạng mần tí tăng phí bò rồi bắt cái hào tha bụng côi mà nẹn nắng cứ chia bẹ hụ chùm đi anh chà nè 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 ông đi không có ba chả sao mà Abaco ơi bị cường giảm mỏ vậy ư iPad đấy chẳng bao nhiêu chẳng tao mà tao mở iPad chẳng bằng lại tao mở iPad chẳng mở tao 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 thằng khờ thôi nhau mở tao đang bận mở chờ này chờ này này ai mệt thì mở chờ này ba with the iPad mở iPad thằng tao nhà mở họ chả khi mai cô khi mở tọt ta tam công tơ phải bắn cọt mới nghiêm cùng ấy cứ nhảy nhảy bảy mươi số một chia sẻ chả viên cái do video nhưng đặt nó không YouTube bảo kê đọc pê nhưng tới cái tha môn lần mình lái mấy con bộ máy côn kê nhảy sân mà nhảy nhảy sầm lên côn nha kê nhảy bờ côn nhom nhẹ nhẹ mà đây hay nhom là khơi dễ nhom dễ đừng ngáp về cái côn kê chứ vui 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 là cuisine nạp phải vui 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 parler avec my fan a little bit et puis je vais faire la cuisine chả lấy kim từ lọc tới bên đây nó tìm được Milano ấy miếng cái lại đa lên cháo nè nè, mình hay đôi tia hoa sạm mình tia, chả sạm mình tia đó là bay muối rồi bao luộc Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci chặt tục chi chả bộ rác bẹ hụ chủng liếng đây là bay mình trong thành Italy thì cứ luôn sẽ còn luộc, vì bữa luộc Leonardo da Vinci nó còn miếng chủng này với chia đó cháo mẹ bố cụ đã chơi sa sẽ pa share, chả quạt chia tháp bật vậy có quạt chia vi sợi có quạt chia vi sợi có phần này sang sóng phần này vừa chả spin quạt chia sơn lập bạc có chả hai năng chuẩn liên chỉ trả đào tiền hai năng chuẩn nón Leonardo da Vinci nó cứ ọt miên ở ọt miên sờ la hiển đấy nó phải mất cứ quạt hiển luôn ai hình trong giấy tha chuẩn nón đang ở toàn miên Sebastian à l'époque de Leonardo da Vinci y a pas encore les universités n'est-ce pas en Italie Sebastian à l'époque de Leonardo da Vinci il n'y a pas encore les universités n'est-ce pas parce que mais j'ai lu son biographie sur internet c'est que il a des génies très spéciaux parce que il a étudié lui-même ok chà khi ông can đảm nhận bằng tích chuẩn đoán lục Leonardo da Vinci nó sẽ peut-être 500 années avant n'est-ce pas 500 années avant chà 500 năm một chuẩn đoán 500 năm một nó có thể ý nó khi sau chưa riêng mới thay admin ai cái sai phát thay admin ai sala tệ phần tai mà mấy cái tham biến này cho nó đang biến gì mà ham chỉ lấy cái pram mình nhé là Italy pram rồi cho nằm một phần tai lúc Leonardo da Vinci nó cứ quật miên vẽ hậu chủng liên đấy quật sắc xa xoay nhiều lại luôn ai quật hiện luôn ai nhưng mình đi quật hiện nó biến sala chả nâng tam như mượn vào quật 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 cái chả hai chân hai ban kê thưa chả kê hao tha chỉ rub đầm nàng á đôi lớn đôi tì ho quạt phơi spin cho nó đang quạt phơi spin kết phơi chỉ spin tôi mỗi đầm nàng ở sân đại quạt đạn nó không sản phẩm tì Leonardo da Vinci nó mi là nổ nồng hay quạt phơi chỉ chả ca sang song chả cái lạnh quạt sang song anh chẳng kết phơi chỉ tôi rồi có vây tôi đầm nàng ai quạt bán phơi cái lạnh đằng
hay đôi tia ho quật ban chà sắc xa pi ở bầm này đây nó sơ chà quật sắc xa pi bầm này đây nó sơ chà nó nắng chẳng bờ cất bị mặt phim quát miên là hot đo chấm này bị chia này biology này chỉ vẽ tiền chà quật đăng ở pi sắc xa ở pi ở cái hào thang cái ạp pi quật develop ca vị vọt sống tồn ca vị vọt rồi bỏ đầm ná sát dinosaur nhưng cái thua chỉ cổng cho ông sát dinosaur nó khăn ông ở sát đạm tí nâng tiệt mình chạy bị ca nghĩa đại quát thua bàm thử đối chân này hai Leonardo da Vinci nâng cư chia cổng pool chà cổng pool bởi rõ hai quát bàn cú rụp bây mật nát lọc chạy rụp Mona Lisa chạy rụp bông đất rõ bây mật lọc chạy chà à rùa pon được cỏ này nè sọp chạm pon được cỏ chả nâng hai cứ chia pon được cỏ mỗi đại miên cái đã hụt sấy mỗi cắn sát á chả sợ mà núi sấy này đại cắn sát nâng cứ nâng hai pon được cỏ cái hạt tha chỉ snap đây chả đây chỉ snap đây rồi bao lục Leonardo da Vinci đại cu rùa cùng nôm mỗi tiếng nâng cứ miên đầm lai rồi bao liên đồ lá là hot mà đòn lỡ snap và tê phô lối mang tên tiếng cùng nôm nâng tự đạn nơi nóng sợ rạ mình ti đó thông nơi và tê phô lối gặp bé khi em tê phô lối khi có ban tê tầm rong chua sầm hà sáng cái đau chả cả nâng chân đoán khi em miên côn tầm muối tầm miên là một nếp bông pi pon nằm bằng bảy chân dương tê tầm rong chua cái đau cái đau đập mấy châu tầm mưa tiếng cùng nôm tầm muối nữa yeah. Sự đạm đi là thông mình ta được về cái tăng đảm mối nó sống khăn dừng kế vì bố ấy viêm nhân rồi dạ bê chiêng pram rồi chân nằm hay bên nơi ban đỏ lợi kê đẹp xa tục ban đỏ lợi hay nguyên đồng lấy đôi chiếc bổng án rồi liên đồ lá nha nhóm ở phía chá nhà được bì rồi liên bay rồi pram rồi ở chám ấy nha ơn mẹ đã pram rồi liên được tấm chiêng bì rồi liên không tôn rồi mình chúc mơ lớn chúc mơ mãi mà không sẽ lên đâu xe bà xe Mona Lisa, c'est le travail de, c'est le pain de Leonardo da Vinci, c'est ça coûte 200 millions de dollars, n'est-ce pas? Oui, mais non, je veux seulement dire le prix, parce qu'il y a le travail de, important de Leonardo. Chà, cùng nụ nó tam khi em chám tôi chưa đồng lại chiên pi rồi liên mà lợn nó ngáp lên mặt tay nhưng mà chụp bát đấy nó kẹt không bao khi em dậy khó đè bắt nó còn ha đòi xa cùng nụ nó rẻ xa tục ban chiên ram rồi cho nắm hai cu đòi luộc Leonardo da Vinci sự phim The Rina đại quạt chạ ru bắt chả tên nhà ru chả nhưng cơ tham miên lọc hơi cái đã tham Mona Lisa chả hay hụt một đứa sấy cam sát á là nó ngay cứ chia ru cùng nụ đại cu đòi luộc chả cùng nu để cu để luộc Leonardo bàn tay đó hai cái do thôi chỉ pôm á cái chạm pôm nó lơ pon để coi tới ở dương chạm chả ở dương chạm hụt nâng tam chả chắc ở nhà để tơ lên Milano nó cứ cái tơ lên cái tơ lên cái lại sẽ làm tí nâng cái trong khơi sna đáy độ bao luộc Leonardo hai môi tiết Milano coi có đôi chiếc ti cong Paris đây Pripro Sambo đói lật tập hợp đại chiếm mạng là o mạng thay thay hao ở miền đồng lại cho người ta hiển thu thay chương năng Paris chà sổ bố mệnh tên sổ bố bài hai sổ bố nơi ạ kia bố rán chỉ cho ra đại đồng nàng ai vập thô ở rầy thô đa mở rộp ở rộp chà đại sải vập thô ở rộp nâng cứ chênh mọc bì ở nà chạ rô mắng hay nâng ở xóm chỉ mối nâng chà gạch năng vật thọ chà vật thọ đang bảo ở rộp nâng á chà đối chiếu hai miền rương ra miền vật thọ miền cả lại cha cha bồ ran chỉ chia ra đại cho ti tăng nơi ti cầm rô muối rốt mà toàn ăn tại đó tất cả kim phật mưa rụp hiệp hay năng ăn ai sáng lát tận tại kim phật tại đó Milano chà chẳng hai bà pray một ban từ lên Italy về nu bà hai chia ai đâu chật chà chuột chật năng vật tế Italy chiêng vật tế bà răng chà vật tế bà răng nó cứ bay ấy phù hộ lơ sờ luôn để na có kia là bay ti cầm Paris đấy đây xa vật tế bà răng kia chỉ vật tế mà ham nè chà cái nào mà ham nãy vừa là bay chiên bát tay Italy hơi hơi chà nếu khiêm dậy tru hơi khiêm nâng dậy lủng ớt nó không biết ô bên chà khiêm thôi thiên là bát pi tại lại cái kia mỗi dậy bị bát tay bà răng pi dậy bị Italy hơi pe để khiêm dậy nó khiêm miệng đã rụp hiệp ấy tưởng ở chà khiêm chọn ai bảy mất chọn sẽ đạp khiêm chà ấn chiêng từ mưa rụp đội ti họ chà nó pe để dương sẽ đạp khủ hiền ở phần hiền chẳng nó pe để khủ vậy ấy dương thử chọn ở rộng sẽ đạp dương ở miền tự bay ở rộng từ mưa rụp hiệp ấy chả chẳng đây kia khi em chọn pra vị thi xa cái hai thao bài bổ rán á bốc thần năng vị thi xa bài bổ mày miền này tha dương trong ban sầm nua chầm lái vì nhà sẽ đạp chả tay dương ở trong ban ca chạp ở rộng tam vị ở rụp hiệp vì nhà sẽ đạp ấy nhà sẽ đạp lát còn ở miền là vô sẽ đạp ở vậy dương dễ đâu còn mưa hụp trở chiềng chả
chẳng bờ sân chỉ bờ quạt mơ hủ bờ đá sấp bờ đá à tân ở đây này ca sấp nó bị hiện bát khai hay bị ọt mù lắm này à rầm này ca sấp ọt mù này mình nói mình nét mình ai thưa ca nghĩa ban là o không pe tạm muối pi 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 mốc này bờ thưa ban chả mình nói khô của ban mình nói nông công chỉ tơ đôi khi này chả tâm bất thưa ca không pe tạm muối thưa ban là mà đo này tôi là tí bát chất cả chân này chả tôi là tí bát chất cả đôi khi này dương thay dương bả chất hướng chờ hướng này tay tạm bất ore chả việc cao tật lột chả chất chất môi cá chả hai việc lót hai việc cá chất thay môi tiền còn tha được vậy về để việc cá lột nó việc kia khi về dân tai mặt toán á dân dân tha dân bả chất cục dân của bả chất chờn tâm bất ote à môi à lót qua là môi cá tiền dân đôi khi nó về để dân đắp khi ông dễ nó về để khi ông đã ru phep ấy chớn à nước ba là video dân đã lên nhỉ chả video dân đã lên đã cầm xa nó nâng à nâng dân bột chỉ môi nâng ca vì po là nghĩa khác khác à nâng mình chạm mạch đã rụp hiệp ấy phần tái nhưng cơ tha bờ video thì dưới ông pika ở đó nơi ca nơi chậm lại đăng tệ tông này ca riêng sốt á tệ tông này ca riêng sốt à nâng lúc ra tay bởi dương giấy cứ dương bạch nghiên liên lòng rụp hiệp chà ai đã đạp nó chong rõm sẽ đạp vì phố tha đạp bay ai đã đạp nó còn nghiên hiệp ở ớt một chà nên là nên cứ chờ vậy để khi ông vô khơi ở bộ xăm thần nâng ở chả bắt vì sao để khi ông ban riêng là sống nấy nhưng ở hiện mùi khú đây mình bây mà tất chúng ca mà ngày phèm của mùi máu quay đắp khú là hột chả đắp khú hết sai lòng đắp khú hết sai lòng chả chắc nhưng khơi theo vì thi sa nó cứ miên miên ăn tận miên phải chảo chả đắp bay ơi nè đắp nước ban nơi chầm lại đó chả đắp vì nhẹ vậy chả bà sân chỉ đắp hai miên hủ phep ấy mà cạp mà chắc mà nước đắp nó ăn sao chả phải rõ mấy cứ từ mưa hủ chở chiềng chả chắc mà khi ông ăn phải cho rủ phep ấy khi ông đã sầm lấy khi ông sợ chả rủ phep khi ông vậy chả chả ăn miên sống tốt mình lễ nhưng cứ nhom dây thì đại ca thọt vì tổ đại khiên bằng hai rupee phía bắt tay nó bị khỏi sầm lên để nhom dây bắn tay nhom viên vì tổ đại đặt lại bằng hai vì tay sập phía và nắng đằng là tay sập phía mà bắt tay bên để nhom dây pi và bọt và xa và đập bọt bắt tay mũi mũi cứ nhom bọn miên tạ rupee thằng ngỏ nhom chong ai bảy mất miên tụm lốp nó không có chong là rắm riêng sđap chả hiến sđap đại ca do kết tục đại cái lại những hai dương cùng phong thua sama thị chả sầm tổ chả lại đang hái dương ở công phu tài miên trà sầm mã sạch tế trà ca rồi lật tới hái dương miên sầm mã thị trà nước pe đại video đại miên rupee hiệp liên lâm trà nước pe đại dễ bị ca chay mình lại chụp được đăng ấy trà nước ảnh nước cứ quản là cái đại sầm đẹp chật lắm ao dương chỗ chật mới tai tam bất tẹt tiên nờ ca đại đờ liên bất bạc cốt cứ ban tinh chiên đại mình nốt đại chia dương đáp nờ vậy đại kê bị chồn trà nước ban nhưng cơ thằng ban chở chiến á trà ban chở chiến phù mình nước cứ quan miên ẩm nọt nước nông ca đáp nờ vậy đại kê dễ thật tá cái trong vậy bị ấy chà cái trong phải chịu bị ấy cho nên cô đại bác nhóm cứ được nhóm vậy từ đại đại cho cứ nhóm trong bàn trôi ở trong này đăng ai bị chia chân không ai nhớ mình không lấy thật nhưng tôi bằng hiện bình mật thế chà nhưng mà bên từ chia hay tôi bằng hiện bình mật bàn tê còn là chai đùng lét bàn tay đây là bị thay dương para bị khi xa là dương riêng nên sống kê nít chà bởi tham mau sẽ đáp cứ đáp mòn chà còn miền mơ ru phiệp ấy chà mò liên lo mày mong sắp cứ sắp khu vực hai bộ tập một tiết sắp hai ở ban khu miên chỉ ca nghe mỗi ở dương thưa đồng bề dương miên bắt cam từ lọc từ vịnh chả chắc đấy kia ở bên đây khi nhom dậy hai khi nhom ai đặt chia sầm núa xua bảy mật dương ai lên vị thị xã nắng bảy mật chả đồng bề ở bảy mật nắng miên ca tròn chám nơi tân ở đây để khi nhom dậy hai ca tròn chám nó miên là o hai đây mình thành là o vì pro dương đắng vì pro là miên chia sạc còn chả dương mình mến sẽ đạp hay cháu đó là mình sẽ đạp hay ta mà dạ ca xua vì khi nhóm chẳng bây mình ảnh đăng ạ à. Đăng ta ô ta bởi tế tử lý kê miên chà và chia chân phòng an hay cầm co cầm nó cầm nó bởi tế nó cứ mau vì nè anh chẳng hợp tí hò chà cần là cha Paris nhưng lớp tay ta vì sáng mình học sáng đây có bắt tay nhưng kết hà nơi Italy việc bồ ràm cha vì sự bố lẹ cần nè phục nhưng tới Italy chọn cái này nhé hay nam mua giờ mà mấy nhưng quạt miền sập hơi chọn miền hụp hiệp bên ấy chọn vì bắt tay nắng á nó bây giờ tới phục nhóm dây bận dây thoáng cứ và hai chị bà mạnh cho nam tiết về để khi nhom miền ca nghe thua ấy riêng mới có rằng mấy bộ dương phải ai tận nơi Italy mà được vậy cha bây giờ bắt tay nông việc caro nơi tháo khai visa đó cha visa vậy tới
nhưng mà tôi school tham Prang Paris cứ là bay ấy vận tải đặc biệt dương tâm an từ đó Italy hay từ cái lại đi cái đông chấm na từ cái lại đến miền tây Sipia xa cha đôi mà đông cha tây Sipia nơi mà đông mà băng Como anh chẳng á bởi mặt lộc anh Vito cái phong món ôi sạt mình tên tây Sipia băng nằng chẳng bằng khi nhom chụp chặt chỉ mỗi nước Italy hay mỗi tiệt khi nhom sờ xa chân chân Italy cha Italy cứ chỉ vận tải đến nhom vậy Otter rồi tham bị Italy Otter chỉ sao là o mà nè, à o đây phần mềm thao lõi nè, có phần tay bực kết bị ca kết chia chốn hiện tật chả, phù do pon chọn do pon thay á, chả chứng ca đâu nơi không có tên nó có hiện bộ bạn này, có phần tay bực chia chốn Italy cứ ở xa nè, bực cay mỏng là biết đôi tha, bực chia chốn nó chắc chưa lệ, chả tụ bay tại rót tha bị ba nó riêng rất bẩn tăng lơ ca do pon nâng kháng, anh em lưu tăng sao mấy khiếm prap nữa chả, rót ở sao chỉ chui bực chia chốn ăn chở này, phần tay bực chia chốn nó cứ prang mỏng, chả bực chia chốn Italy cứ ở xa nè, hao vậy. Bởi mất nè đại quạt ưu bà mà tha phút tế chứ à nè miên phút tế đại quạt chọc mà đường sẵn hà rung ấy đã xa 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 bởi mất lọc lưu kinh dưới sẵn hà rung Italy chả nâng ấy chả bà tế nâng cứ bà lật cho ra đó chả đại sao bà chia chốn Italy chả lạp cho ra bà cài cho ra hay ủ xa chia diêm thiệt chả ủ xa chia diêm khlang á ná tâm mẹ khá nhóm hiến nâng này ha chả khu khá nhóm phía cho đó cứ mau bị Italy mong chả chốn chút Italy bên tai có miến chun chiết bằng đài chả chun chiết bằng môi nâng cứ quạt bạc cài á chả bạc cài khăng bản thân chỉ nè ta xây sập hơi hói chia nè miến chun môi lập bay nâng nong chả chấm nến nè chấm hiền nâng á ta kẹp bên nâng cứ cụ Italy chả bằng miến tập pin nè ai kẹp bên nâng cứ Italy tập con một thưa ca nó sọc sweet hấp ray mất chả một thưa ca sẽ cứ Italy chắc mình khi nhom mà trong giấy thiệt bọn Italy tập mấy ai ray mất nâng miến chả miến miến cũng đất làm pi bạc tê nâng pro bạc tê nâng tập bắt đầu ó chả tại đại sao nó tháp bị ba nó tháp bị ba đôi tham mình sơ kết cú á chả mình sơ kết cú đôi giờ buồn ấy thay hay bờ chim Italy phía luôn tận nơi bờ tem xem trái nè chả hay bờ chuyến chiết nâng tận nơi lại nè qua tới chuyện nẹt miến đó nè cao chuyện nẹt miến này phù chuyến chiết đang ở xa hay chả chả đôi ở Australia nhâm than ở Australia Italy miến miến nè chả chi mà chắc tre thông thông một chả đại sao đây chuyến chiết nâng thô ca trái hay chả nè hay mà nó suy hình chừng này chúng chưa Italy mà nơi Swiss ở miền này ở miền này nè cầm rổ miền này nè thưa ca para cầm láng polka mà chả thưa ca thông thông á chả chả ở nó có thầm chia secretary đây chả nước Italy á chả Italy ta nữ bà rằng police ui mà police Polisco. Mơ. Chà, khi em nói của tế suy, khi em nói của tế suy. Mà hai bếch polis. Mơ nè, con ai mơ nè. Polis. Mơ đang ngỡ, mơ đi ạ. Bơ. Chà, khi em nói của tế suy. Khi em nói của tế suy, hai ngày nay mê sẽ lo mê sẽ tùng, chẳng thêm lại lên, tích chẳng áp rồi mất. Còn trong giấy trô rô bì cha chùm riêng xua bởi mặt tặng ọc nha cha cú cú Dominic cú cú bởi cha xin ấy phía xa bà ràng cha sví giấy rôm sví giấy tròn phía xa cha giấy bày buôn phía xa bà tế nâng á tì muối cứ phía xa bà ràng tì phí cứ à là món tì bày cứ Italy tì buôn cứ Roman cha phía xa Roman nâng ọt sơ miền ạ chế hê miền tạ buôn phía rối ấy nâng miền tạ nâng nông nằm bán phá nông sá đọc mai xa nông xa hào chú mô quạt tha Leonardo da Vinci còn tay rút Mona Lisa miên bằng cọ này bày tay rực tế nè mình chà sau khi mai cái hao Leonardo da Vinci tay phía xa Italy cứ Da Vinci Sebastian l'Italien appelle le prénom de Leonardo c'est Leonardo Da Vinci or Da Vinci chi or chi Leonardo c'est Vinci or Vinci it's like a kina of Phnom Penh I know but Vinci or Vinci Vinci that's the place where he The Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci of Leonardo of Vinci, okay? Vinci, not Vinci. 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 So Vinci c'est le dieu de C'est le dieu. Vinci. Nice c'est pas Vinci, Vinci. Vinci c'est le dieu de Renaissance. Yeah. Sao mấy khi mà anh prep tha chúng một quát từ Leonardo bàn tay Da Vinci cha mình mẹ Da Vinci đấy và Da Vinci vì sao Italy nó cứ cần lại để cọt cao được nhom lại cái na cao nông nông bệnh nhá lại cái na nông bệnh chẳng á bởi mình
cha chẳng cái hai quạt chỉ chẳng nam thay quạt cả nơi thì cái đồng nó chỉ một thay Da Vinci chẳng hai cái hai quạt thay Leonardo Da Vinci mình men Da Vinci thế hai giờ rút cổng nú nó không có mình đứng ra bên đây giờ mấy phân tay còn là rút nó bên bên được dẹp pe du ẩm vai nhà được chụp ram rồi chẳng nam ấy rút nó như mờ internet á hai tập đại cứu nó cứ bị ót chá cha vậy bây giờ là bạn đòi rút được vượt này này sạt tray mình nhận đại cam sạt nó á chẳng ở rút cổng nú nó ở rộng nấy cứ miên đầm lái chiên bạch chiên miên thế nó bay mất cha tại tám bớt ấy ấy giờ ra lên mình nói này ai đầm lái tích thác khỏi bạch miên đầm lái xem ai rút cổng nú ở bay mất cha rút cổng nú khá miên đầm lái giờ ta cha em bơm bảy liên phẳng mập tèn á cha chẳng hạn nó có buồn liên đấy nha đọc liên chiên ấy có miên đấy nha cha hay Leonardo Da Vinci nó trong mơ ai cái xá đôi chiên chiên pi rồi liền đại polo nhận tinh ấy nha đại polo nhận tinh tạ nó không sản tinh nó bắt tay polo chẳng hay bàn tha mình nói nữa rồi bắt chìa clang clang chơi ra nó chơi clang chơi ra hơn bàn tay đặt về sừng kềm á sừng kềm từ đá cũng như thơm mê chơi về tới dạ chơi cái hai chơi clang chơi về ai spain nhưng mà trong thơ chơi clang dạ à Paris nó có trong thơ chơi clang hay ở Italy nó có trong thơ chơi clang cha Italy nó có trong thơ chơi clang ui chả Italy nó có trong thơ chương khăng và Italy nó đua lấy đua là sai phải mất anh ấy chả Roma nó tự do bắt tay ghép phải mất bắt tay ghép chịu Israel đó hay khơi nhà nó ba phải mất chả ba bắt tay Italy rồi họ đã mạnh dễ anh bán tăng pi thực ấy cái thật đó ông cha can cam bắt Israel máu là hồi đó bảo mán bay pon cho năm Israel do bắt tay vinh mà bán á Italy thề tăng mình đang hồi giờ thề tăng pi nhà cha Roman Pro có cả tức đây từ bốn miền là nhà cha thông miền miền tỉ miền chấn miền Roman hay miền tiên miền Mongol tam miền cha ai cái sa bảo bảo sa còn lâu có miền là buồn đấy cha buồn là nhà cha đang thông á dướng trên mau pin tỉ bảy bùn màu to tiền chẳng có nào miền tỉ miền chấn miền mông cổ hay miền roman đó p khỏi mà tiết bạn ở lên cha để xa tại cha đời lớn đi tia ho chẳng panha bờ tây Italy cứ đời xa rồi tháp bị bán mình sơ chị ban việc cất cú mình hay mình cất cú tại bờ thiết được tép xây xây nở rốc cất cú tách chiêng chẳng có nào cha chẳng phải chơi chân phẳng luôn anh ha ơi giờ ca vô bốn vô ấy với chọn nơi Espan lấy của giáp tay giáp khang món cha Espan đôi tia ho chỉ đồn mua kem từ lên Espan nhé cha hai nhé quạt ở miền ban sầm ra tầm đề nó tẹt tê cha quạt mà riết cho một tụt một tài cha đập bay vừa prạ máu á mà thừa ca vừa prạ máu hay đập bay dương khơi quạt cha mà hiệp trăm một tụt ở dưới dương là tất nhiên là cho quạt mà thừa ca chẳng ấy ta ở nơi sống nó cha bạc lan tạ si à dụ chập chiêng hay bạc lan tạ si cha hay lượng ấy vẫn thốn thốn á nhưng cho chi tạ si ở Espan nhé hay sầm bồ này ót chở nè cha hay nơi tìm trong Paris nó có nít đây sẽ bố này ớt bằng tay này ớt nó mến chân chết đau mẹ cứ nẹ đẹp phía khlốt đôi chứ mau bì chà mau bì bà tê mau bì Ả-rạp mến mau bì Ả-rạp Ả-rạp rồi mến mau bì bà tê phía tại sasana chàm chà muslim nâng mau bì Maroc mau bì Tunisia mau bì bất thế còn ở Europe chả hay đang môi tiết nơi đầm bàn Afrik chả Maroc hay đang tin gì nữa cứ mau bị đầm bàn Afrik các bạn tái cứ chỉ bất thế lọp chi à nè cùng mà răng tay bất thế nó sợ chỉ cro mà này bất thế khá thiết cro được chứ này hay nói thì còn Paris nó sẽ bố nè sông tiên dương hai nơi vật nôm sẽ bố nè sông tiên nó phải mất lăng tơ à thì còn nơi thì còn Paris à cái này nhở Sebastian l'endroit où on a prié c'est l'endroit pour prier c'est au top de colline c'est quoi ça à Paris le cœur cœur il y a le mot cœur à Paris il y a un endroit qui a commencé avec le nom cœur le mot cœur hein chà sacré cœur nó ngay cái lại nó đưa cái lại bòn son cái lại ấy chứ sacré cœur nó nhưng mà đừng thằng cái lại nó ai bắt cọt đấy chà pru tại đó nó khơi tại
mình được từ mới chân mưa tới phía bị lưới cho một cái rào có bà tế tam tam chỉ đá lang tam lâu nó sật nhẹ sông tiên nè chà tì cà rong Paris chà sạc khai cơ nó sẽ bố nhẹ sông tiên nó được quật nông dân chắc á bà lại mẹn chân chịt bà răng ấy phía chân án cứ mau bì Romani chà mau bì Afrik chà Afrik mà nà Afrik bạch máy là Afrik đá chọp năng sọc nâng mà đông bà răng đây chà nâng mau bì bà tế xe tiệt hay coi sẽ bố chào sẽ bố ấy chọn này hay nói Italy nó có sự bố cháu đó, phải mất tích từ Italy trở lòng đã có bố nó không làm ấy cũng đại sao phải mất vay cái chọn làm, yeah, vay cái chọn làm vô tích, yeah. Nhầm vậy tiệt đấy, nhầm vậy to tiệt, trong flick luôn này như vậy. Bong group away, bong bong jung. Cha, uncle chan, chim chan, chim rib suja bong a panny, jacking and comment brevity. Sasan, such mukota, Leonardo da Vinci, jacking man box ride with high. Chan, sweet in jay, bone pisa, had eight man swing in jay, chan pisa, bring much now lot jam, mul hai kuja. By sa potay nung, be damn lie, good your rot, I agree. Yeah, tumto good your rot, I'm bite, cluenting up people take old trish, yeah, but they old trip be damn jack, go mean of night, tom night, jack. Jim, I came jan jay, making jack doll, no robbing the down with her toma, doll, man with the clay or lin, yeah, clay or lin, I got down to tom in the dog band again, jack. Old trip be moon, go mean night, tom, then, jack. Look at clay. Italy nó có ẩm nai thông khang hả chia bộ phốp này vào thua ở rộp nó có thẻ chà hay anh gret nó có bị đám nó có bộ phốp ở rộp nó gret nó phải mất nẹ prai nó ở rộp hiện trang cứ mau bị gret chứ nẹ prai ở cần được chia nẹ prai philo ấy mau bị gret chứ và lỡ gret nó giáp nó chà đam khang lên tên tay một đòn chà gret nó đam khang nó phải mất chẳng hạn mà nôm lụ rồi thải ba lụ à cái lụ à sệt tinh sệt luôn nó thao thao á chà phần tay phải mất cùng tinh này gret phần đây em thao tục chặt đây vì bộ đề sao nó thải ba nó ai đồ cô dỗ bài lớn nè chừng cá giờ lôi dương ha ăn oi sệt dương ấy nó chà ăn oi sệt ban sẽ nặng đâu dương nó gret tầm bây dương ai thao thao chờ rộp ba này và phải mất trong tinh nơi bộ đề sai plus khoản ba tài khoản bị thay tạ nâng môi tiếp cứ bỏ thì gà đã lấy kim tập tiền chà lỡ gret nó có thẻ chó Espan nhưng có cho chưa cùng hộp tay mà đón ở lỡ hiện hữu tích vĩnh tay nơi tại dạp nhưng tôi không dễ chẳng chắc chắc cứ mình ban nơi nơi tè sần nọc tê chà qua thử trên thưa ca được hàng kèo chà là bây hồi lối á hay tại tại Espan nhưng bị đam lấy vay kia mùi bà răng chà vay kia chỉ cho băng kia chỉ mùi bà răng và đam thơ thông nó được cà phê nhóm tư ở khi nhóm tư chà riêng chỉ vẹn vẹt xài về luôn pe khi nhóm tư Paris cái lại được khi nhóm chọn mới cứ miên tập muối chà riêng chỉ vẹn vẹt xài chà bữa tụ Eiffel khi nhóm là mổ với cha phụ khi nhóm đứng tha từ mới ấy còn lại người ta bị lừa mưa ta sẽ phía về ta bữa vẹn vẹt xài cứ chưa cái lại của bọn ta xa chà bị pro còn vẹn vẹt xài nó cứ như vậy ông pi đặt trong cày kề đài nơi bản năng nơi miên đặt chứ chà quan tài đời xa tài robot riêng chỉ nhóm nó sẽ động bản năng phơ ba cọt sừng cân phải chia riết về phải chia chân với tầm nhiên mình tan tầm rón tầm vang vang dài nâng thở ban ở trà sáng sáng chó và mình đứng sẽ làm che tịch trà hai chỉ đắt đôi chỉ đắt lưu vi phục trà chứ mua lưu vi trà đắt lưu vi đi vào má này trà đã chập đam co sang ở vang vang dài nâng chân nó không vang vang dài nó nguyên rương của bọn sao ở đọc chỉ trà cái khu chỉ tang cùng nu phong hay nâng nguyên chỉ pho tang trà chỉ pho tang nó không còn lại nâng phong cứ chơi bơi này này ពលិសាយមកមើលសំមីនឹងយ៉ាក់ហ្មងចាចាអញ្ចឹងនៅក្នុងវាំងវាខ្សែហ្នឹងគេគូរូបគំនូសង្គ្រាមហើយនឹងមិនអាយផេតឲ្យមើលទៅអូយកូនម្ដាយសឹងថាបាត់ជើងថ្វាយអង្គុំមិនមែនណា nó không vang vang sai nó cái cú rú cùng nú như vậy ông pi sầm kềm rồi viên bà răng nó ở ít bà răng nó Espan chả hơi khi em tới đó sự viết tiếp còn chẳng này khi em tới sự viết khi em tới đó ti krong bồ ràn chả chỉ ti krong chả ti
tí krong sang Petersburg nung kia tí krong boran robot Soviet tại mặt đó mía tí krong lại đặt nơi bị đá mà bây giờ bị đá mình toàn robot chơi được dùng đồ lủng nung hay mà nơi robot nung robot chơi dùng đồ lủng mà bị đặt thợ bạc đi phê nhà sừng cọt sừng cân phê chẳng tới kia non nên thợ bạc đi vót á lối chơi nơi không đi chụp vàng vẹt sai nung đặt là ví nung hay nung ở Papun Chmua Victoria cái tốt Sebastian là farm the ví the vẹt sai cái sắp tới là Victoria nesta la reine c'est Victoria c'est Victoria n'est-ce pas la femme de Louis de Versailles le roi Louis de Versailles c'est Victoria la dernière reine c'est Marie Antoinette oh oui c'est pas Victoria c'est Marie Antoinette hein? ចាប់ប្រិមត្តខ្ញុំច្រឡំចាវិកតូរីយ៉ានឹងគឺនៅអង់គ្លេសគឺឈ្មោះ Marie Antoinette ចាអញ្ចឹង Marie Antoinette ហ្នឹងគឺជាប្រពន្ធស្ដេចល្វីហើយជាស្ដេចចុងក្រោយរបស់ស្រុកប្រាំងហើយតាមខ្ញុំចាំប្រវត្តិសាស្ត្រអត់ខ្ញុំមើលក្នុងឯកសារអ៊ីនធឺណិតក្នុង Wikipedia ខ្លះដែលខ្ញុំប្រាប់ខ្លះប្រិមត្តគឺប្រជាជនសម្លាប់ដោយកាត់កចាដូចថាធ្វើបាបប្រជាជនខ្លាំងពេកអញ្ចឹងគេប្រមូលគ្នាធ្វើបដិវត្តដូច្នេះហើយតាំងពីហ្នឹងមកលែងមានរបបរាជនិយមស្រុកបារាំងចាស្ដេចនឹងចុងក្រោយគេដូច្នេះពេលដែលយើងទៅដល់វាំងហ្នឹងគឺយើងសម័យដល់ជីវិតស្ដេចដល់ជំនាន់ហ្នឹងមិនដឹងថាគៀបសង្កត់ចាប្រជាជនខ្លួនឯងយ៉ាងម៉េចទេដែលសាងសង់វាំងប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណីហើយត្រូវចាមានមនុស្សជាច្រើនត្រូវនៅចាំបម្រើព្រោះក្នុងហ្នឹងធំណាស់ចាវាំងវាក់ខ្សែហ្នឹងធំមែនតើនៅក្នុងកណ្ដាលផ្ទះរៀងជ័យក្រុងប៉ារីចាហើយខ្ញុំសម័យថាអូយមិនដឹងជាមានមនុស្សប្រមាណអ្នកដែលត្រូវចាំប្រណិប័តហើយភ័យខ្លាចប្រណិប័តឲ្យភ័យខ្លាចព្រោះស្ដេចមានអំណាចខ្លាំងណាហើយប្រិមត្តអាចទៅមើលនៅក្នុង YouTube ជារឿងដែលគេនិយាយអំពីប្រវត្តិនៃការសង់សង់វាំង website ដែលស្ដេចចាល្វីនិងប្រពន្ធជាស្ដេចស្រីនឹងឈ្មោះ Marie Antoinette n'est-ce pas ចា Marie Antoinette ចាដូច្នេះកន្លែងដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នៅស្រុកប្រាំងគឺខ្ញុំចង់ទៅវាំងវាក់សាយមួយហើយមួយទៀតខ្ញុំបានទៅលេងកន្លែងសារមន្ទីរមួយប្រិមិត្តបើសិនប្រិមិត្តទៅប៉ារីសអាចទៅមើលសារមន្ទីរហ្នឹងវាចាប់អារម្មណ៍មែនតើសារមន្ទីរហ្នឹងគឺជាសារមន្ទីរមួយឈ្មោះថាCamondo Musée de Camondo ហេតុអីបានវាចាប់គួរចាប់អារម្មណ៍ពីព្រោះថាពីដើមឡើយសារមន្ទីរហ្នឹងគឺជាផ្ទះរបស់សេដ្ឋីបារាំងដែលជាអ្នកបង្កើតធនាគារដូចជាមុនគេចាតាមខ្ញុំចាំដូចជាមុនគេហ្មងកាម៉ង់ដូគ្រួសារកាម៉ង់ដូប៉ុន្តែទីបំផុតត្រូវបានហ្វាស៊ីសអាឡឺម៉ង់សម្លាប់ផុតពូជចាសម្រាប់ហើយនៅក្នុងផ្ទះបុរាណហ្នឹងចាគេធ្វើលំនាំតាមវាំងវាក់សាយមានន័យថាកំងដូនគាត់មានលុយច្រើនណាស់អញ្ចឹងគាត់ជួលសពត្យករឲ្យ design ផ្ទះគាត់គូផ្ទះគាត់យកលំនាំតាមរាជវាំង website ហើយនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងគឺគេរក្សាទុកទាំងអស់ចាពេលដែលយើងចូលនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងគឺហាក់ដូចជាយើងសម័យថាយើងបាននៅក្នុងកំឡុងពេលដែលម្ចាស់ផ្ទះនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងអញ្ចឹងហើយគេមានរូបថតចាគេមានរូបថតតាំងពីជំនាន់ចាកំងដូរហូតដល់កូនចៅគាត់រហូតដល់ចៅគាត់គេសម្លាប់ផុតពូជចាអញ្ចឹងมันគឺជារឿងដែលចាប់អារម្មណ៍ដោយសារតែនិយាយប្រវត្តិសាស្ត្រសង្គ្រាមរបស់អាឡឺម៉ង់ចានៅប្រទេសអាឡឺម៉ង់ដែលហ្វាស៊ីសហ៊ីតឡែរតាមប្រម៉ាញ់តាមសម្លាប់នៅពួកជីវីសចាពួកជីវីសនៅកន្លែងណាគឺសម្លាប់ទាំងអស់ចាអញ្ចឹងគ្រួសារកំងដូរមានដើមកំណើតចេញពីពួកជីវីសចាមានដើមកំណើតចេញពីពួកជីវីសហើយជីវីសឆ្លាតណាស់ប្រិមិត្តចាជីវីសហ្នឹងគឺចេញមកពីអ៊ីស្រាអែលចាអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងយើងនិយាយថាជីវីសក៏បានអ៊ីស្រាអែលក៏បានអញ្ចឹងជនជាតិហ្នឹងគឺឆ្លាតឥឡូវហ្នឹងជនជាតិអ៊ីស្រាអែលក៏នៅតែឆ្លាតដែរសម្រាប់អ្នកសរសេរកម្មវិធីចាពួក program គេហៅថាវិស្វករផ្នែក computer ហ្នឹងគឺមកពីអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងខ្លាំងពួកពូជហ្នឹងគឺឆ្លាតហ្មងអញ្ចឹងហើយបានទៅមានគំនិតចារ៉ូស៊ីខ្លាយទៅជាសិទ្ធិមានលុយបើកធនាគារតែទីបំផុតមានណាចាបាទអ៊ីតាលីតាមរករហូតសម្រាប់ផុតពូចបានគេដាក់ផ្ទះហ្នឹងគឺជាសម្បត្តិរដ្ឋហើយផ្ទះហ្នឹងធំណាស់ប្រិមត្តចាគឺជាសម្បត្តិរដ្ឋដែលជាកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋាភិបាលទីក្រុងប៉ារីហើយគេផ្ទះហ្នឹងគឺនៅក្បែរស៊ីចាធ្រីយមឡាក់ដធ្រីយមអសេបាសិនសេឡាក់ដធ្រីយមណេសប៉ាឡាក់ដធ្រីយមអាក់ដធ្រីយមអង់ហ្វ្រង់សចាផ្ទះហ្នឹងគឺនៅមិនឆ្ងាយពីឡាក់ដធ្រីយមទេចាអញ្ចឹងខ្ញុំកន្លែងដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នៅប៉ារីគឺមានតែ2ហ្នឹងទេគឺផ្ទះហ្នឹងមួយហើយនឹងនៅទីក្រុងវាក់សាយពីព្រោះវាតកតទៅនឹងរឿងប្រវត្តិសាស្ត្រប៉ុន្តែទីក្រុងប៉ារីគឺជាទីក្រុងដែលសម្បូរទៅដោយវប្បធម៌បុរាណជាច្រើនដែរហើយមានអគារចំណាស់ជាច្រើនមានអគារបុរាណស្អាតជាច្រើនដុះនៅទីក្រុងប៉ារីតែម្ដងចាច្រើននៅទីក្រុងប៉ារីតែទីក្រុងប៉ារីសល្បីដោយសារប្រទេសបារាំងគឺជាប្រទេសមហាអំណាចចាតែសម្រាប់ខ្ញុំឯណាប្រិមត្តបើឲ្យខ្ញុំគិតសម្រាប់
bởi dương từ lên clay clay tích tích ca chìm nái giờ ấy tai bởi dương từ lên chở ngái cứ bao cụt khao món cho nó Paris clay á bên bên chẳng miên tại Italy tại vì thu clay chiềng cho hay có miên ở kia bồ ra hay miên là bỏ lại dương tàu tình ban tràn hay ở lôi tích chiềng xong liệm bầm pẹt chả sát stong da ấy cứ luôn ở Italy vì ở clay đây nó sọc rằng cho nó sọc rằng clay thôi bây giờ nhưng tới thì còn Paris tại tình ban ấy thế bởi dương chả trong nghề chơi bởi dương trong tình nhà là biết được tha ao ấy tại vì dương tinh mình tinh chở nó tinh muối á cả pẹt xem đẹp lâu ca na muối chẳng có nó có viết thay này nó viết thay á còn tay bởi dương tinh Italy viết thao chiềng chả chắc mà khi ông chở là tinh là bọn Italy hay khi ông châu chất tại Italy chở chiềng này ra na muối viết chật là sọc viết tivi viết viết bộ ở rương rau chỉ trao này dương ảnh đồng chả hay tị bay tới tới sự kiện viêm miên tới sự kiện mọt bằng chả ở Italy viết bộ bằng chả prom đan chọn mùi sweet chả bằng là kim prap rèn mật nó chả miền nặng bằng nó cứ bên nơi chọn prom đan sweet nó cứ nơi mùi kia mỏ chả bằng nó chẳng ở theo Italy cứ nơi lơ trường nấm hay mơ bị lơ tất rầy chả mơ bị chẳng gì chả theo nơi bị lơ bằng nơi bị khổm hay quạt trong rầy chẳng mình khơi sạch chả mơ tới tới sự kiện cứ khơi oh chả mỏng khơi sạch khăng mình tên chả sạch khăng mình tên ở Italy hay bất tế Italy dân từ nó cứ dân từ riêng pi được biết ăn thua ca bao kế chia chôn nó ngả xa nè đây lỡ đi ti hò dướng ôm má tha nhiều cho hàng nhiều cho hàng á dướng ở lại tập ôm má tha bởi dân thua ca dứt á mình đưa mình nhẹ mình ai thua ca ban chở từ tua nhiều phong cọt mà hô phong lượng hay thở từ lượng mà hô mau vinh phong tái phụ chân chị Italy nó cứ chắc xong tôi không phải biết bộ trên Italy nó cứ khăng mong cha là khác mong mà đứa mình nhẹ men tay thơ ca ban chồn bên dân dân tư bật tên nó dân sừng kết mưa pi là cái thơ ca buồn buồn mà đứa bật tên nó cứ tơ đo lại ná cứ đôi sầm máu chân chà đôi rây đôi cái men sầm máu chứ cái hai cái tiếp theo buổi sạt đại xá đây mình sạt đại xá chia diếm á chà cứ chân chết năng mong chứ mà khiêm trang vậy bị bệnh tên nắng á bị pro khiêm trang lời bị tiền họ thiết bất thay đại bản Italy nơi tận nơi bệnh tên na cứ ở đại cro tê Italy tận lại na cứ chọn nhạc miến á chả hay ở nhạc thực ở Clay chuyện tay rồi bệnh tên thằng tiền đây nơi Sweden chẳng á bệnh mất bộ Italy máu cho lại máu tăng pì thưa ca chìa chẳng nghĩa ca nghĩa phở cẩm lăng chìa cam cổ bàn tay máu đang chớn cả lá chân nón này Clay chuyện tay ó hay nhà nơi nơi Sweden miến crom hôn chuyện chán đại thật cái chìa chuyện Italy hai nâng mà cha chi việt nam chuyện chán miến thật cái chân chuyện Italy dân dân trong hiện sâu tha chân chuyện đang vì nhặng mất ban tận đo lại ná cứ chân chuyện đang prang prai nhập đỏ chả nhưng mà chả bao quát ai bền vật lô phe ai chả vẫn còn trong nghĩ tha đầm bay rú ha đầm bay rú dân thử ứng sang ục xa chia diêm hãy kiếm trong chia lại top từ nâng bền vật này ban sâu khi nhom chả có số khi nhom tha ta tự tìm khuôn ấy khác môn mình ở bờ tây chuyên lươn tha mình ở môn mình ở rộng à vậy để tự tìm khuôn á cứ phe ục xa chia diêm chả bộ tha hướng ở ca che phía xa ấy chúng ta dương tiêm mặt toán này nhà dương ấp che môn dương máu và dương thử mà hiển pe nơi đây bớt đây ok còn ta ở đây để dương thử đô ẹ để giả bọt dương cứ bởi dương chưa nó sọc máy nhà nẹt lá con cô nẹt miến á đây mất cô nẹt thu thiên tứ ấp sư thử ấy thế nhà đập pe u ti ho bực ca u bực máu còn ban ca krusa spam bay mình nơi sọc này ấy nhà còn thử đặt thưa ca chứ đó bà sân chỉ quạt vô trong sầm mắt bị khai mà trái rồi nhưng mà đăng tham bài chết á đăng bài sơ thơ ca và tới nơi sọc ở đâu việt thái nhà ca luôn nói việt mình thao cái việt thái việt đau đại trà mà nơi sọc xí việt thái khục chật mệt mỏng tay và nơi bạn với những tờ lại sát tờ lại ấy khá trà thao chuyên nhân sọc mày đang bị chậm về cho tờ lại và tới nhưng tờ lại xin xí cái thái chẳng hai dân mình ai với spear thuộc dân mà trai sọc kê là hô thế dân thử hồi lôi đại dân thử phân nằm bay rồi lôi chậm chỉ vật chẳng ngã phê để prang rồi lôi nó hay để dân họt cha để dân từ prang prai khăng cái đó mình lên sao gì đôi mắt phe nhau mình dễ tha dân từ sọc kê dân mẹ từ cô Trump ấy nè dân từ nơi sọc kê dân âm nhân last name chỉ Trump ấy mà này thành chê last name Trump bạch thợ ấy tây phù kê từ cô Trump kê từ cô Trump cứ kê miên lôi vậy chẳng chẳng dân nguyện từ cô Trump thì rồi cho nên về đại dân tới sọc kế dân ngọt miên ấy ở từ ai tại dân miên phía bà xa chà ai tại miên phía bà xa cứ ban lôi à chà nơi sọc kế cứ ai tại xa cứ ban lôi à miên đây tha dân tận đó tới dân hiển phía xa ai tới dân phần phải thơ cá cứ dân ban lôi ai tại dân miên pê mình đi thập pê khanh tận đó tới dân miên côn miên ấy thở nơi tre hà đang nhưng mà đắng cái na hiểu xì ta bởi dân ngọt miên côn dân ấy dân ở xa dân đăng tế ban lôi vậy cũng ở dân chưa chẳng chừng mất chậm bon đại dương tây triêm nó cứ phết u sa chia diêm chả đối chung với Italy từ nơi bờ tây ná cứ cao nhẹ miền từ bờ tây nam dần chả
cho bây mất thử u sa chia chia nó mềm lên lên cái nè chà cứ hot á chà hot khăng vì mình sản độc đôi dương nó sọc khmer tê nó sọc khmer dương ai ở chùm này prát nằm bây hao kế chua cái mật phơ ca ở dương pinh màu bạc chà bân tay nó sọc kế ớt ai tê chà mình ai pinh màu ấy pinh màu ớt lôi chà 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 ban mặt tật mặt đón à năng bởi dương hiện khoản tài chẳng á tài bởi thòm ná của dương chồng xòm trái dương ớt chua đấy dương thử thức luôn ai nhưng mà khi ông dễ tha ớt đây ớt tới ớt tay miên cầm lăng à năng tìm mùi chà bên đập bây dương một đo sọc kê hái dương miên cầm láng dương thưa ca ban lôi hái bởi dương ái dương thử xong mà chọn tiền tràn xong lư hội chấm này đồng chà đôi lỡ đây chân trên đĩa chà chân trên đĩa trong lư tha phụ ông dạy trong tha nơi xử lý phiền chọn á cứ sọc chất toàn thưa ca phía mẹ bạn nhiên lôi tình tôi tìm tên đĩa đây hột phía luôn mà nơi ô xử lý nó cứ thở từ hiển dần cái hiển là vẽ clay clay bây mình à vẽ được thì họ thay to mà được cha chà vẽ mơ khmê như chẳng là việc mơ khmê lặng lã chẳng kê cái hiển vẹn năng sân hai bàn miên sử nhạc bằng hai bàn kia tật thơ cả chả kê ớt tật trong tật thơ ca phía mê chẳng kê chẳng vậy thay bỏ xe dương ớt miên ở ca chân tế dương ai thơ ca hơi dương xóm lối bằng tay dương thờ thề ở miên chồng này đâm skill ấy mùi ở bật bật cọ chả skill chỉ rương nó sống khăn bóng phót sống rập chỉ vật này ca rô nơ rồi bỏ dương chả skill lại nâng trong cái chủng liên bật bật cọt đại dương chá chà anh đang với dương vậy tao hard skill anh đang hard skill first priority chủng liên rừng chà cứ chỉ tiếp hiệp đồng bom bằng phật và toàn mau tiết dương thở miên chủng liên tuần miên này tha dương chè ca nghe bàn tay dương châu thơ ca người kia ấp châu chà dương ấp chè sầm rom sầm rùa dương ăn vô chè tạt sang một nữ chà đôi tia hò lỡ nhom mà sling chà nhóm mà nơi suy ở nhóm nhóm ở nhóm ban ở anh ở bọn sạch chặt thoa không chỉ bật nhóm nhóm lạc đôi chỉ đặc ban chả ở vì muốn cái nhóm hiện mình nữ ở anh tận nào mặt á nhà nhóm vô ta cầm được luôn anh chỉ thùng tái đầu pê dương vô sạch chặt thoa tha không lục đi cái tại vì sạch chặt thoa miền ấy đại khó hề nhà kê có ai thở dương có ai thở đôi nhóm dễ than lên và muối lên muốn chẳng á dương mơ khơi mà chuồng lên và muối nhưng mơ khơi chẳng nẹp sáng kia mơ khơi chuồng sáng cứ chuồng lên buồn chẳng ảnh năng viên mình sẽ chạy thôi chắc như thật bao từ lý từ tu cũng được kề tai bơ sẽ chạy thôi ảnh năng bạn việc miền chuồng pì để miền tập muối cột cả na dương vô kho pì ca bất cứ dương miền mà cha tập thể đôi tì ho thay dương vô thay dương bòn sơn dương bẹm vào cả hom dương ấy năng dương rồi tập bán xong là năng mà cha tập thể ảnh năng vô kho hai chả năng cái hạt là vô kho còn tai nó không chỉ vật dương về bê khá vì mình coi tại phố bà sông mới sạch chạy thôi chà phố bà sông cho mình cùng nít đại vì mình sạch chạy thôi chẳng vì mình lâu bị chà bất bì rư mua dương bất rư mua dương mình bật rư mua dương bất rư mua kê bật chà chẳng á chẳng dương thử bao chất tử lý tử tu nó cùng nít bảo kê đó chính là bây giờ dương bao chất tử lý dương sẽ đạp kê bàn trởn lời tì hợp nhóm thơ ca nghe dự con mùi côn sau sử viết chẳng chà bộ sử viết có khăn đấy nó chà khăng hay chúng muốn là hai đây bản chứng vì pro chân chiết nó vô than nó quay để game viên chấm này đóng cứ kẹp bạc thui chả bạc thui từ khơi sạc còn lộ vì pro bật tay nó chiết bật tay công mình đi chả chiết bật tay công mình đi chứ hay bảo bạc nó không cá chân vì bật tay luôn ai á nó đời lỡ đi mau suy chừng ở rock xem xét cái a châu suy ban rồi sửa tai lược lên từ rossi thử ca vô visa khi nhớ phải mất tại sao rossi nó bật luôn chân phí chả bạn xem khi sạc công mà rộp bài kê có chỉ bật tay thông mà hàm này đây chẳng kê mình chẳng thật nơi ca tu tra bỏ sạc công mà rộp tê nói anh phải để cho rộp thở ca vô visa đối chân hai bà bà chà bà bà chẳng anh chân kia đồ sĩ thở ca prăng prai khăn mạnh tên lưu ca riêng sốt đối chân hết phải để kê prăng chá đáo kê ca kịch bỏ kê kê tơ ba nhìn khu này đối chân hết phải để dân thơ ca một nữ tầng o nắng dân thở ba chất tục môn hai ơi chà sạc công nhật kê chà hai ơi tập một tiết bàn dương ai sang dốt cho khu tử chà việc miền ấy đã không hay đừng trâu tê vì ở sài lơ stand up hiệp cha hay đừng ca kết best lơ condition em mui hiện hiện luôn chẳng tại ở địa dương miệng nằm nắng nó không ca bị chul cha chẳng mui tiết cha nó phải địa dương mà nó sập kế tòa dương cha hiện bạc kết tài lý hay đáp vô cùng đặt kế bạn chưa hay bắt đầu mau tiết cha nó phải để bình mật mật đòn hay che phía xa bạn là hói cha thử an này bạn chưa nào cha chắc bạn không dễ thằng an hay đáp á cha ăn hơi đắp nồi ca vô chất tục đặt chà bị bướu tha nó bây đại dương cho riêng ấy chỉ mùi kế khủ dễ chở nè chà chẳng dân thử tao mà vừa là khủ chân dễ bị ấy chà đối với nó bây khủ dễ khủ ăn miên bằng hang ở rút hiệp ở dương khơi nhỉ chà
khu vậy bây giờ mấy hiện nó lơ ta lô cứ ta xe lơ ta lô thì họ bây giờ ta hiện phía xa khu bây giờ lơ ta lô ăn miếng ăn cái hụp phía bên tầng ngõ chẳng dân thử tao đã chặt dân nó ở chỗ chỉ mỗi nào vậy để khu vậy chả đáp ở chỗ bắt cùng ở rộng dân flu chả nên mình dân chặt vô bàn chứ mà khi mà phơi cho ta xe môi tha nhưng trong thơ vì tổ đã miền bắc bên tầng ngõ chả ở bên mình đáp hết đau tao rộng đáp được khi nhau vậy đối bây giờ mình ở sập kế hai dân ta hiện á ta hiện p p khác cửa miền bắc hiệp mới cứ sầm tây cứ đi theo bay mau nó khu vậy á chả pi máu nó khủ môi vậy thôi, sầm ra một lần tới khủ môi trên vậy mà thôi, cha chẳng bơi sinh gì dương, ót sầm rõ luôn dương, ỏi ai, luôn nó trong condition đang ban thấy dương thối nhá, cha dương anh hiện nó toàn kế, cha phú, mà nuôi dương dương mình quê ở đây mà thằng lấy đấy dương thử miền ca bị vọt, thật mình trời cha, nó chỉ chụp được bao dương cái phần đằng tha, bơi sinh gì dương cho, chỉ vật dương nó sọc kế, cha viêm miên ở, chỉ một phía luôn nơi phải xa, tòa dương miên nhạc bát, cha. Bạn ta mình thằng ớt sẽ nhạc bán ớt sao thế. Các bạn thấy dương thử hot cho ra. Dương phở cũng lãng trở. Nhưng cho anh dễ chứng. Nhạc lát quạt bà cài mình xóm dương tớ. Quạt xóa lôi trở. Nhạc lát thử ca phở cũng lãng. Xóa lôi trở. Tự tinh đây sọc không ai thơ nhạc miền tiệt. Nên nhạc sọc xuyên như quạt nhạc lát chân ta phải mất. Quạt phục kịch mà thử ca phóng. Phở cũng lãng khlắng. Bị đẹp đây bốn. Bạn ta còn mà thử bắn. Nhưng nghĩ thơ hay mình xóm. Tự tinh đây nó sọc không ai. Tình cho nạc rộp. Thử bắn nó sọc không ai mình. Chẳng nhưng mà mình dạy thơ. Dương thơ ca phở cũng lãng. Nóng vì ọt là ọt. Bạn ta sống khám dương vì hot. Chẳng dương thử ca phở khu của bạn. Ở trên ơn. Tì hò thơ. Nơi sọc ní bởi dân ca nghe dương ở phẹn mau đã ọt nguyên chủng lý này dương hiến nâng á cứ ọt nguyên lai ông phẹn khai bân ná phía chỗ nâng bân nâng tại bởi ca nghe đại dương phở khu của ba khai phở cầm lang đá à nâng nguyên lai ông phẹn khai chà vì nguyên ọc ca nâng không ca lang phở khai chứ mà nơi sọc ní kê mà hiến phân này thai toan mà nữ chà vì buồn nâng cứ cái thở ca chà vì không ai là hốt á bân còn hot á nhưng thở lược nặng mà nữ chà lược ấy chẳng á chà hay ngân thở ca miên bà nhá đài làm bây dương ai thì xa để tôi mỗi ai thì xa đài nurse cha ăn phèm nhẹ phèm dương thôi ấy tại tông mình đã chừng ngư mình được cha mẹ mẹ nắng á cha nắng sưng sưng vẹt đã kê hiện tầng ở nhưng trong vậy chừng đối cho nên ca mà nơi sưng kê vẹt ở ấy bập bá cha nơi pe đại dương nơi pe đại dương đo nơi phep chờ tránh hơi thời kết ha vi mình sưng nóc tai của vi mình bập bá khăn nà nà này cha vì mình sẵn đọc nó trong thang dân thua rung dân thua ca nghĩa cực ca nghĩa tầng ổn đại khuôn ai dọa viên đẹp nào mà chua dân bà này chà năng viên mình sẵn đọc nó còn lại tầng tại ở vậy là viên mình lục bạc nó cứ miền này tha viên mình kê viên ổ bà co chua dân chở miền này tha nó sọc chuyên lướn dân ạch phở đáy ở đây tì hò liên chàn chà kẻ này nát có kê miền mà sân liên chàn chà dân dân ạch phở đáy liên chàn này chẳng biết xuống mà tập nạc ca lạc đài dân đã chôn mà sân tầng ổn dân liên là bó nát thông thông mê lỡ đi tia hôn ha sầm an tia ấy dương ăn miên phở bao nó không ca bao tia ấy cha sọc kế cha bao tia bao nồng bao vì bao nghĩ an chứ cái phở sinh sụp cha ao để dương miên cùng lắng sơ hụt cha chẳng có phải mất hay sọc kế sao miên tây hôi chứ vì ăn sơ thà prai cùng lắng chưa ăn phẩm mà này chẳng chẳng viên miên là tạm này miên to là dạng phiệp đây cha viên miên to là dạng phiệp hướng đằng này hai môi tiết kim sông ở chùm riệp cha tật đo sự phiệp này ri đại quát mình nói không bật tay cái ra hay quát sông thang cùng ai quát rụng băng từ lừa thà xoa mấy nâng nâng tập thở tập đo lại dương là hồn đó cha xoa mấy thở tập đo lại dương là hồn cần ai dương rụng băng cái lại nâng dương ai nâng khó chật bàn tay bà sân chỉ bình mất sầm nắng ban chua xoa mấy là on chân là hốt nhóm có ăn được một tuần nữa cha nhóm có riêng cha nâng sầm nắng qua bình mất đó công tái dương đã đăng rương ra ấy đại ca là không chỉ vật bò dương ấy ạ của sao là cam viêm nhân ảo ca hot paul group nhiệt ti thằng ở nơi bây đại dương liên thông á chả đập sạch chặt thôi đo chấm nói ông pi ảo ca đại cam oi paul là bản dương nhẹ sạch chả dương đăng món tại u cái tội ạ của sao vì chưa chơi mà chưa chơi châu chỉ vật dương group bên nơi bây đại của sao dương tách đáng bên nó cũng lắng ạ của sao lắng cứ vì oi paul từ một nè đập bên chẳng dương chua rương này mình quạt chặt đấy chả đôi khi ho và đây là anh ảo bê đốm ảo đam trúng sọc sọc qua từng เนี่ยสกสกวดตังเมียนใส่เนี่ยกระบอกยืงคือเนี้ยให้ครอบภาษาลันยืงสมอสมะมวยตัวมวยอันนั้นมาเวียอ่ะก็สั่งแล้วก็ไม่เอาพ่อจ้ะดูชนิดให้ยืงกลมไอ้จบจะเป็ดเนื้อเลือดอ่ะเรื่องละอ่อนละอ่อนได้ยืงกลมปงแต่เมียนปีปลัวกรุบขันนะกรุบเนื้อตีจ้ะบ้าเวียนเปิลไอ้พ่อยืงหลุดจ้ะจังยืงหนังไอ้จบเรื่องเหมือนกวาดจัดดูชนิดเถิดแต่ยืงเตรียมจะให้บังกาดำน้องสไลด์ตกจีมุนกู้โชว์เลือดคลุนไอ้จ้ะ โชว์เลือดคลุนไอ้เหมือนไม่ได้ท่าเหมือนไม่ได้ท่าเออยืงอัดเปิงเลือดไปได้ยังจ้ะเหมือนไม่ได้ยังจังนะยังอัดจังยัยเดือดสัตว์ไตรได้กวดยังเฮาท่าอ่างยางเก่งอ่างนะเนี่ยคลาสก็ที่ยังอ่างยางแมนจ้ะอ่างเตาจีมันดูมวยได้เก่งอ่างก็องค์อัดจ้ะ
đôi thà khuôn ai ban ca ngay bật phân năng ban sẽ nhạc bật phân năng cái anh không ắt tới chỉ mơ ngay bật đây rồi mơ ngay đặt mẹ đặt tay vinh chúng anh nhưng mà vậy hai con chẳng nghe nhưng mà vậy tha dương nơi tập phân bật đây nơi bây giờ dương thử ca chìm nuôi có bàn tay dương tơ rock vì thi sát đồng bấy ai khuôn dương năng a cho lơ lủng năng khuôn ai bán nơi bây giờ cảnh nặng với chỉ miền nam ấy cát lang đòi xem mình đằng cảnh nặng để cát lang đòi xem mình đằng nó cứ cảnh nặng để ạ có sao là cam hoi phở cha premium nhìn ở phần đặc biệt ok nhưng mùi nuốt là nhưng phong lâu khay ở lên fashion tv cứ này dễ ẩm tí chà tour này tí rồi bọc cắm nhà tá vì ai phở đòi hạt là khá sống tổ hạt ấy bạn hướng này lục đại đại dương kết hai vì mình xong nó bị ai phở trong chỉ vật dương bị pro hay cái bị pro viêm miến chà cam mùi nuốt chà miến tour này tí chà rang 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 stop à cam để thử ai phở lo nó cùng ai phở tốt ở vì ai phở một chẳng hạn nó ở khăn ông bịa và lấy miếng bịa bỏ trà tuần này ti cam nó đang nhầm ăn chám bịa đang ngay tôi từ mưa bị tổn nặng mình tám miếng tuần này ti cam chẳng mệt hay từng ao này na đẹp hẹp nhớ cứ một bốn trà và bốn này đẹp hẹp nhớ cùng ao dương miếng cam trà bỏ mát môn bờ đẹp ni biết và bốn ban sầm này ha cho cùng miếng cam bỏ mát thoải ngay đẹp em trong vậy na bờ dương nơi sọc kê dương ban đây là o dương cùng bỏ mát vì pru thay ạ của sao là cam miếng ở cá hoi pha crop bê liền trà ưu tiên hơn ha nẹt đây dương này bấm pin tầm rồi cao dương crop pe vật crop chỉ nói từng ngọc chà đập pe mũi cái lên ao dương này sao kem viên sợi xịn rư mũi của pan hà nam xây cả làng máu chấn dương mình cả tên hiến việc mai là cả tên hiến nhé miền tây tha đôi tha slo chia mà mình đang tha thôi dạng mạch đó sai dạng mạch pro ở chơi từng ngọc chà thua lọt tai rư nơi đòi tha việc đòi sưu chà đòi sưu chấm ăn kem tha bà dương ban hiện viên sưu hai dương ban tới vận tai dương chia dương bọc cao sự mặt phía bảy ban chờ chà ao ca này ca liên sốt cứ dương chia dương thổi bàn sẽ đang tăng lập hiệu để dương ai thổi bàn chẳng lấy cứ chia vậy để nhóm chia lại tốt từ nâng sầm nua rồi bóp ôn sầm lại để xua thế tao tiêm khuôn ấy khác chả môn tranh tới sọc kể chả ao quân chia đang bị mất nhóm xôm và to ca nghe nhóm tiết thơm hồ phải mong chết bỏ muối chả nên cứ chia vậy nhóm trong sầm lại tốt sầm nua bị mất để xua nhóm hay chúng ta nhiều khi nó bắt đi bắt tay bắt răng muối bắt tay từ lì muối xây này được lại cái này chú được bạn bình mật hai cái này chỉ tôi sản nạ được bao nhiêu tấn nhá chả nơi ca sau này than được viên bắt tay đẹp pin rằng ta mới chạy cái lại để khi lọc tư hay nâng tam vậy bắt bị sao để khi miền phần tai viên mình slot mình trắng chia lẽ cái nạ sạc co ông pin ca viên được lại bắt tay từng pin năm tê phần này cái này chia tôi sản nạ được bao nhiêu nâng sao mấy cái nhóm để cho chất từ lớp bắt tay na chiên chẳng có nó bê tư chả chẳng cùng ao do tôi sản nạ này từ cơ thang khi nhóm toàn đầm ấy từng ở phong bị hiên vi đầm này nhóm vi đầm lấy nông lấy tháng chia luôn ai nhà chia sức bộc cô chia lẽ cái nạ bộc cô tê mà lẽ cái nạ tụt tơ gây chả ông con chả ăn chả chỉ biết đi retrace suốt đây.